Welcome. It's Hanifa YouTube channel here. Lelo pa Hanifa TV takubweserani nkhani ya mkulu wina amene anaphedwa ku Machinjiri pa 7 March kamba kuti anamupeza ndi chimanga. Akuti chimanga chitatu ndi chimene anamupeza nacho koma pakana zitachitika motero tsiku limenelo pakana zinafika kuti pakana akuti mwina mlanduwo ukule anamuonjezera. Ndi takubweserani akubanja kwa munthu ameneyi kuti nkhani imeneyi zili motani polisi ndi zina zotozo takhalani pompo kuti timve kuti chinazesadzaye kuti na nkhani yonseyi pakana ifike paja pokuti moyo utayike ndi chani. Ine ndithokozani Chiwaya wa Hanifa TV. Lelo pa Hanifa TV takubweserani nkhani yopasa chidwi kuno ku mzinda wa Blantyre makamaka ku Machinjiri kumene kunachitika nkhani ina imene ndi yopasa chidwi kuti chidwi chake ndi chotani. Takhalani pompo timvereni limodzi kuti chinachitika ndi chani. Ine ndithokozani Chiwaya wa Hanifa TV. Muli bwanji asogolere? Ndili bwino. Ma muli bwanji? Ndili bwino. Tiyambe kukudziwani dzina. Ine ndi Maika Emfa. Oho. Chabwino. Makhala kuno ku Machinjiri ku area 6. Chabwino. Ndithu. Aha. Achimwene kumeneko? Ine ndi Lucius Kaimfa. Oho. Makhala so kuno Machinjiri. Chabwino. Ngati awa ndi mayi. Awa ndi mayi. So pano kuno tinamva nkhani kuzana kuti munthu wina anaphedwa. Zinakhala bwanji? Munthu amene anaphedwa munamva kuti anaphedwa ndi mkulu wanga. Oho. Pipani. Chomwe chinachitika ndi choti ndi truck driver that is. Machokera ku ntchito tsiku limenelo. Amagwira ntchito kuti? Amayendesa malolo omwewa. Okay. Analota anampumisa kwa lashi. Chifukwa choti anadzachita ngozi ku Mulanje. Oh, pipani. Ne nkatikati moti akusakati maganyu kuti ena kudikirira ukoko kuti amuyankhule. Ndamagwira amayendera kwa Chimanga uko ku area 7. So tsiku limenelo anali kuchokera ku ntchito around 5-6 pamene anayima pa Chimanga pena kuti akoze pamunda kuti ndoyandikana ndi nyumba ngati mene palili kulili kunoko. Yes. Kuti munda okhale uli panja pa mpandapwe. Ndakuti akodza anali kuti kumwe amachokera kuagula chimanga chake chitatu. Okay. Akuti akodze mpene panatulukirano nyamata wina ukuba chimanga. Zira sindikuba ndungokodza sibasi kunta kungwira. Ena amangwira muja kukuwa aina akakumpanda uja kuda kutuluka ndi mawaya manga mmanja myendo ndikunyamula pita naye kuja kumpanda. Lowa kumpanda kumenya kuja ndi basi kuyamba kumenya munthu. Penepo ife tinayi tili kuno sili kudziwa kale. Nthawi kachitika nthawi yanji? It was around 6. Okay. Around 6. Kandi makajakata ungayamba kumenya. Pameneno kumadzabwera nothenga kuno kuti kuntundako kwagwidwa munthu. Kodi mkulu wako anavala zotani ndendla ine sindikudziwa. Atate ndikangoda ndikangoona. Tonse tinanyamuka limodzi ndi amayiwa. Tonse tinali kuti sitikukhulupirira kuti angakhale iwo malingana ndi mmene tikuwadziwira mmene timakhalira nawo. Koma poti akuti akukhangati iwo tikangoona. Ndanandiuzana mayi kuti tafulumira poti iweyo ndi nyamata uthamange ukata ukayambe kufikako kumene koko. Ndeni natsogola. Gogoda pene paja anafusa ndi ndani. Anazura nyamata alumene ko nda mchimwene wanga. Anangokhala usankha soka likosi. Pamene amayi amadzatulukira. Wina wazayankhula ano pagulu pampajora. Pabwera soto amayi ake apanda amunthu. Pene namazamuza mlonda ndatsekula pene. Tsekula titangolowa ndikuda kukhoma poso. Ayamba kuafusa amayi. Amayi mwana wanu zati mwana wanga. Mwana wanu andizuza kwambiri. Mwana wanu andizuza ndipange naye chani ndi ndani. Pene paja utenga phone masisereka kumusi. Kaena lero maitana kana lora mayimba masisereka kumusi. Pene nawo zamayira. Tapita mukata mukakambe nawo. Sisereka umene ujana kuti abasi mtengeni fana naimbira kale polisi asanta asampeze kuno. Koma olo mmene amaonekera olo mmene analili condition. Yosarongosoka. Kuvusora amwene bwanji. Ine sinabe. Mawa amene ankankhula nalati. Amen. Ine sinabe. Kuchoka pene paja nantenga kubwera naye. Anagona pompa so.
nkoneka pompa ankangoti lukumadzi ndenawazamaira apapo tipite kuchipatala tayimbira anti aku 5 kuti abwere ndi galimoto mena asanatulukirewo kunatulukira galimoto ya polisi foto kulowa pa geripo galimoto ya polisi tinadusana nayo ikwera mtunda ikupita kwa achereko kumene anamchita chipongweko titakhala kuno kuti udikira galimoto mpene ndinoona apolisi akuti akulowa ali kuti iye ndikudzati apolisi sana olu ndikunkhuza komwe anangoti ndiuyu kuyamba pereka mafunso ena zoti chimangacho chili kuti uyu kwambiri ndi mowa komanso njala mungompangira phala komanso munthowe basi apolisi aja amene akhala bwino amene kungonjambula ndineso nkati mwene nazifunso okay akuti munthu uyu amaba abwana wayimbira apolisi kuti azangwire ukuba then apolisi akabwere ndikungonjambula noti wakuba mubwera naye mawa nangoziyang'ana mpene mawu zamayira atenti pitene ndibenuti kuchipatala apolisi anangonyamula chimanga mubwera naye mawa iti koloko chimanga chititaka tikayuza ngati umboni anangotuluka mwinaso anasemphanaso ndanti unjira pena anti amatulukira ndendowazira apapo tipite kuchipatala nanyamula kwera mgalimoto pita umene kuja fika kuchipatala tinapeza kuti maziwa madzulo bedi mene kumakhalira chipatala chake chakuti pa South Mzibambo pa health center chakonkona njira mpena amazanena kuti doctor ali kunyumba anali konkona mathandizaso anthu mwina amafuna akajidikira ndimuimbira anamuimbira anabwera atabwera mudze doctor anangofika munthu amamenyedwa we ndenzoti ayi amara anamenyedwa azara munthu amupha munaimbira polisi ndizati ayi basi peneyo chamayimbanoza amayimba ku polisi pena polisi amadzatulukira anokonkuja kuyamba kulembalemba zawo lupanga zoti nyamukire pita ujeni tipite pena mazalanga noti nyamukire tipite kumochale inyamuka kalisiata kumochale ndinyamuka mara mabwerera kuno madzulo pepani ndiye kuzafika siku limenelo pakana kuchoka siku limene kuzafika lero poti nkhani inadusira ku polisi nkhani zili pati apopo anatiuza kuti mande tikachoka kukayika zovuta mande tipite ku polisi ndi tinapitako tinakalembesa ma statement anatilenga kuchoka pa 5 paunena kuti nkhani ndi yayikulu singakambidwe apa koma ipite ku Ndilande chifukwa Ndilande ngati headquarters ndi tinanyamuka kuchoka kumene kuja ndipita ku Ndilande koma pa nthawi imene magalimoto a munthuyo analoti ali pa police station pompa munthu amene anachita chipongwe chabwino ali pa police station pompa ndi tinanyamuka kupita ku Ndilande tinalembesa ma statement anatiuza if anything tikuta nini tikuyimbirani mpamene no mawala ake timazamva achirata agwidwa ali muujeni ali ku Ndilande atsikira ku Ndilande okay ndebe sinankhamudziwa dziko mmene limayendere tinalibe chikhulupiriro chenicheni tinatuma ine ndinalumikizana ndi brother wanga ina ku Ndilande ananena kuti ndizerako atadzerako ananena zoti sangamuloleze kuti aone sangamuloleze kuti aone kenako anti amene anabwera kuzatitenga pa galimoto nawonso anapitakonso anakanizaso kuti sangaloleze kwaona ndefebe tinangogwira kuti ngati anachita kuimba foni kuti agwira ndikuti agwiradi ndikumakhala katikati momwe tinamva kuti amapempha belo loya wawo amapemphera belo koma maloya aboma akanize fetera apo ndoti zinthu zikulongosoka kenako tinazamva kuti akuatenga kamata kupita ku court kenako apite ku chichiri ifeyo sanatiitanepo kalikonse titamva kuti apita ku chichiri mpene nazati mwankhani zizibe ifeyo timene tikhale kuti tikuyendera nawo limodzi pamene tinazapitaso pa 5 anazoti chilichonse chimene mungafune mudzipita kuti ku Ndilande
kupita kundilande ayankha kuti ife nkhani zimene zinathana nazo sali m'manja mwathu ali kuti ali kuchichiri. Kutapitidwa no kuchichiri kuja anena kuti mubwerere kundilande. Nde anapita ko Bambo nthawi imene ndi ananena palibe chifukwa chimene ningachokere ku South Runzu anditumiza kundilande akuti ndipite kuchichiri kuno mukuti ndibwerere kundilande kumene anditumiza kunoko. Cheni no ndichiticho panalibe mayankho omveka. Muzi wabe polisi andi munthu uyo ndo ndalama. Munthu utali ndalama. Sidi kudziwa kuti cheni chomwe chikuchitika mafikira panopa sidi kudziwa cheni chomwe sidi kudziwa kuti ngatali anamangidwa ngati kayana sidi kudziwa kuti ngatali sekali. Dipite kwa ama inu kukhala na kubala nkhani momwe ikuyendera mukuiona motani? Mmene ndikuionera ineyo zione kuti chilungamo cheni palibe. Chifukwa anatiuza kuti tidzikupatsani ma feedback koma kuchokera tsiku limene anayimba foni kuti tagwira mpaka na lero palibe china chilichonse. Tinadzapita kuli goedi anatibwezako kuti pitani ku polisi ku 5 ko kumene amati apitani kundilande atipitani kuchichiri ati mubwerere kundilande. Ndiye choona adi cheni akuchidziwa ndi Mulungu koma ifeyo palibe choona cheni chimene tikuchidziwa. Maso tiona kuti zinyengo zalowapo mphekesera ena zomamveka kuti taona pakuti zomveka soti ati ku polisi ko anapereka ndalama zochuluka. Nde chilungamo sichikuoneka. Chichitikireni nkhani imeneyi panopa padusa nthawi itali bwanji? Zinachitika pa 7 ndikhozoona kuti panopa ndi pa 7 mwezi omwe March. Panopa ndikhozoona kuti mwina 3 weeks zatha. Pepani. Ndithu. Pepani. Ndiye mwina kuti mbali zonse mwayesera kukhala munthu wamayi kukhalanso kholo zikukukhuzani bwanji? Zondisoyetsa mtendere kwambiri. Chifukwa mwanayo anali thandizo. Bambo ake ni munthu wachikulire kwambiri. Ngakhale amagwira ntchito amangogwira kuti nangatirani. Komano mwana amene anali othandiza pakhomo pano ndi iyeyo. M'bale wakoyo amaphunzira kuchichiri. Amalipira fees ndi iyeyo kuchokera form 1 mpaka 4. Panopo ali ku Zuni amayembekezeranso pereka fees ndi iyeyo. Koma mpaka napano fees sinaperekedwe. Aliso ndi ana atatu ndi mkazi. Ndiye ndikamakhala zondisoyetsa mtendere kwambiri. Kuti kodi nanga ana akewo ndipanga nawo chani. Nanga mkazi wake thandizo adzilitenga kuti 500 anthu ochepekedwa ndithu. Bambo ake ndoti anagwira ntchito ku Eskom koma analandira pension. Ndiye panopo amagwira kwa Lachi komabe si ntchito yoti yodalirika komanso ndiye msinkhu wawo sanayenera kumagwira ntchito zimenezozo. Ndiye chiyembekezo chawo chachikulu chinali pa mnyamata amene waphedwa. Ayi ndithu kudandaula kwa munthu wamayi, kudandaula kwa munthu wakholo. Inu kukhala kuti munachita maphunziro pang'ono, simuona kuti pamenepa inu mukhoza kuyisadzira bwinobwino nkhani imene? Kutsatira kutha kukhalapo koma ndi mmene ndilili inenso nane ndikulira pano. Fa muone ulo mmene ndikunenerano kuti kuchoka kunoku mpaka nakufika poti tinakamuyika munthu anali m'manja mwanga. Ndi zinthu zina zimapezeka kuti tikati tiyambe kuyendesa izi olongati mmene zakhalira zakupolisi munthu akuti angwira kena kuzikumveka kuti ataona pakuti ndi zinthu zosapereka chile akumaoneka mmuzi muno zikumveka choncho kuti anthu akumata akumaona. Ndi amamane akambapo nkhani yaku Legal Aid. Ku Legal Aid anayankha kuti pali maloya amene akuyendesa zimenezo zaboma. Tinakakhala kuti ifeyo ndi amene takasumiridwa bwezi atatilola kuti tipange apply za lawyer. Koma chifukwa choti mlandu ndwa mada ndi maloya athu azachokera kucha kuboma. Andi alipo amene akuyendesa mlandu amene koma kufikira pano pasi tinambeta kumanapo ndi lawyer aliyense. Sinambeta kumanapo naye. Olongati mmene naneneramu kuti tsiku lomwe tinkakalembesa statement sinankhana ngotuzo kuti tipite ku polisi Monday. Titapita uko kuti tinapeza kuti
magalimoto a munthuyo ali kuti kupolisiku andolo tsiku ilolo zinachitika izo zoti kuchoka kumochali kubwera kunyumba kuno tinamva uthenga kuti munthu uja wathawa wasamuka wapita osati kuthawa kuti wangothawa ayi koma wasamuka sonzo kuti uthenga tsiku lomwero sonzo kuti uthenga unampeza mwachangu ifeyo makolo anapemphera eneyo ndifuna tikangoona kukhomo kwake ndinaperekeza simfori makolo ena sakuno ena oti achoka mumudzi achoka kuti kwaperekeza ukafika kumene kuti ife tikufika chonchi tikupeza apolisi ambirimbiri achitetezo kunyumba kwake ninamva timamva kuti kunachitika ndithu zamapokoso kumene apopo ene ndesindingathe kunena kuti zinthu zake zinakhala motani chifukwa zitachitika izizi tinanyamuka tinapita bwambanga anali akubwera kuchoka Mozambique ali pamwanza kuno kunali mayi okha nanyamuka tinapita kumochali pochoka kumochali it was 10:11 kuzafika kuno kufika kunoko kungolowa mkati muno pene timamva kuti atituku wasamuka tuluka panjapo kukhala pene timamva anthu kuti anthu aphwanyako pene makolo anati ifeyo zophwanya zosizikuti kuza tilibe nazo ntchito ifeyo atichosera moyo wa munthu tikangoona kayathawa koma tikangoona kuti pamalopo ndipati ndi apa pene timakakumana ndi apolisi mafuna kuti mukangoona pachitike muta ayi anali makolo amene amafuna adziwe malo amene mwana wawo wafira osati ineyo naperekeza ndi cholinga chokuti akadziwe malo amene anapemphera pene sindingaganize ngati kuti ndi chimene amafuna mkati mwawo kuti olo munthu azafu sota kuti chinachitika ndi chani azingoti kwa jere mwina ndimfunda sili kudziwa chabwino olo ndisanemo koma alipo angati ajere ndipena anapempha kuti bwanji titakaonako kumaloko kuti tikadziwe kuti mwana wa ifeyo anafira apa fa kunena chilungamo kuchoka nawo koko kubwera kunoko nkuchoka kuno kupita chipatala moyo panalibe ndimene ndimandziwira ine mkulu wanga akabwera ndi nkhani zokhazoka aliyense amakhala kuseka pamuzi pano nkhani zokhazoka kuchoka kuno kukafika kumeneko ndikutali bwanji sikutali mna kungopenekera mamita zangati kuchoka pano kukafika kumene nditha kunena mwina nyumba ndi 6 kuchokera iyi nyumba sipatali ndi pafupi nde amama pamene tikupita kumapeto nkhani imeneyi mufuna itachitika motani chimene mafunisitsene nimangofuna kuti chilungamo chiyende chilungamo basi kani mabungwe amene angathandize fafeyo kuthekera tilibe anzothonda chuma fatika nyumba zapapolisi zapa 5 izi amamanga ndiwo akhala kumanga misewu ya boma ndi ali nkuthekera kuti akhozopanga china chilichonse koma ifeyo kuthekera kuli tilibe kena kalikonse ndi chimene mapempha inene mangopempha kuti mabungwe athandizirepo kuti chilungamo chiyende basi. Tathokoza mama. Ndithu. Ayi ndi mmene tamalizira kucheza kwathu ndi makolo okhuzidwa amene timasatira bwino nkhani imene munthu wina kumachinjiri kucha ku area 6 kumeneko Waphedwa anachitidwa chipongwe pakana anaphedwa kamba kuti anampeza ndi chimanga. Mukufotokoza kwawo anthu makamaka kubanja limene loferedwa abale ake makolo anasi akunena kuti iyayi munthu ameneyi anali akuchokera ku ntchito momwe maferamo nkhaniyo ili motero. Ine ndithokozani Chiwaya wa Hanifa TV. Nde pamene tikupitirira ndi nkhani imeneyi tabweseraniso munthu amene malemuwa siku limene anali naye limodzi amene anaona chilichonse chimene chimachitika msiku limene. Chemwali muli bwanji? Tili bwino kale. Tili bwino. Akuti inu ndamene munaona siku limene zimene chimachitika. Kweni munaona chani? Kweni chimene naona ine anatituma amene akili kagula mafuta kwa achikapa. Okay. Tapita kagula mafuta kwa achikapa ndikubwerera nakumana ndi malemuwa nakumana pa bridge pa area 7 kuti tikulowa area 6. Natenga nawo limodzi kumabwera no kuno ku area 6. Namba kuyenda kuza tikucheza. Tafika pa gosa lepena pake nazo tandigeni gwe samusa ndingule mwanayo. Tagula samusa uja nampasa mwanayo. Kena kunamba kuyenda. Iyo wanafika pa munda apena pake pa munda pa jere. Ndamene anayatanyamula chani?
anatanyamula chimanga chitatu ndi jumbo yawo mulika zovala. Chimanga chinachika njumbo? Anachinyamula m'manja chinalinso chikupita kouma. Oho, chabwino. Pamene mwati mukuyandikirano? Tikuyandikira pamunda pana zoti fana ndikoze zisogolani ndizikupeza. Ndinayima ngati pamusi poterepo iwo anakuzakuza. Kena kwakufuna kuti azibwerako pamene mnyamata wina ake zinake jemu wakumpanda wantchito wa jere anamugwira kuti okuba chimangalo. Ndefe nazatembenuka mbuyo nazoti amene sanabe chimangacho. Chimangacho achoka nacho mpaka ku 7 kufatala takumana kumeneko. Ndi anyamata anapeza zoti agwira patukiraso mnyamata wina ake timati Louis. Louis wagwiraso abambo acha. Kwaguguda gate kwa ajere. Ajere ajatuluka. Louis abambo acha mumpanda. Atenga zingo amanga mikono ndi mmiyendo. Kena kwa anazoti amene akwaziwa wandani. Anazoti filika sili kwaziwa matata tachoka nawo kuma chimanga sanabe chimanga achoka nacho mpaka za ku 7. Ndi anyamata wamveka kunama. Chimanga acha aba. Kena kwa anapeza zoti atenga zimapaipi zina zake amba kwamenyera. Ajere ankangomenya mambama. Antchito na amene ankakwapula. Kena kono abambo ananena zoti mufuse misika nene sinabe chimangacho nachoka nacho uku. Kena kuluisa mvekere wemere usayankhule china chilichonse. Ndikuti abambo kuti uziwana nawo. Pakena ndamunako. Pakena ndamkulako pakena mambo ako nanazo kuti ayi abambo sanabe chimangacho nacho uku. Kena kwa James amokuti wine azipita. Ine ndi misika na meri nema kumpanda konko. Anausa anathamangisa ina panja pa gate. Kena kwa abambo amba kunazoti kaita nina nthawi kwatha makhala pa freeways. Ine kusazawa kuti pa freeways ndikuti ndikuno sindinkaziwa. Ife nangozikhalirira. Tinangozikhalirira kumpanda konko. Kumangoonera. Ndana amenya kuamenya. Kena kuno namuzanzanga zoti tete tuluke tikasiye mafuta. Tanyamuka tadusaso pompa takasiya mafuta. Tidapita kukasiya mafuta tabwereraso maperekeze yamakhala kusidyawo. Tabwereraso takhota kumpanda konko. Tapeza kuamenya. Tamuza Louis kuchita sizabwino abambo sanabe. Louis yo ndi ndani? Louis mwala amakhala kusidya konko. Ndi ndani? Amagwira ntchito kapena ndi ndani? Ali kan truck driver. Kwa Jereko? Oho. Kena kuno wambaso kuamenya. Antchito sayamba kuamenya. Tamuza Louis zimukangura mwango mangidwa nazo za abambo sanalala kuamenewo. Anthu osowa kwawo anapemedza nayo kwa zambiri ajira mvekere. Mukwaziwa kapena asikana nomukwaikira umbona abambo nazoti fesiri kwaziwa mara amene osanabe. Ajaja mvekere wini sazipita ndaita na polisi apa. Kena kufina nyamuka mapita kuti tezipita sazikuze pachana feso ari mangisa ngati abano chimangachi tezingopita nanyamuka nizanga wacha nanyamuka mara kumapita. Ndabwera nokwati namba kwauza manga kuti ajera agwira nyamata ina akati okuba umara amene sanabe chimanga fete chikanaye kuti ku 7 ku. Mayangana ngoti chabwino. Kena kubasa tamba ugona. Imene tinkamva kuno kulira anthu. Kulira amayi wakulira. Amene tinkathamanga kuno tinkamva zuri ati hagire mwana wamwalira kwa ajere ni chimanga chitatu. Ndine namene nafotokoza amene ake panja pa gate. Zoti nyamata amene sanabe nachokanaye ku 7 ku. Chimangacho achoka nacho mpeza kuti kaya kwachika pako. Koma nyamata amene ndosalakwa chifukwa chimangacho fika kumanaye kusewu chili m'manja atanyamula. Pamene afika kuti azikuza mana anamgwira pori wokuba. Thokoza tuwa. Ayi ndi mmene tikumalizira ndikucheza kwathu nkhani imene inachitika kuno kumachinjiri pamene munthu wina anaphedwa pa 7 mwezi omwe uno wa March. Ndipo nkhani yake ndi mmene akufotokozeramo kuti zinachitika moteremo. Ine ndithokozani Chiwaya wa Hanifa TV. Ndipo kumvekanso mpekesera kuti munthu amene adagwidwa anthu ena anathamanga ndikuchola chimanga china kuti ampase malemiwa kuti ngati mulandu ukule. Atala nacho kumpanda ajira nafusa zoti nyamata waba chimanga Louis anazoti waba chimangachi. Tamuna akuchokera mmundamo ajira mvekere pitani kacholeni china 8 akhangati waba chimanga 11. Nyamata o jemoyo anatengana ndi ajere kupita pakati pa munda akachichola chimanga china 8 cho achika kumpanda kuti akhangati chimanga 11. Anazoti polisi kamabwera yaone chimanga kuti nyamata waba chimanga 11. Nine nyankhula mawu kuti mesa nyamata ananyamula chimanga chitatu. Amene analuisa nazoti sakukhuzina namene nyamukano mzipira polisi kubwera. Nanuso mumangidwa nawo. Fuka bambo amuna ina oli mozi. Tanazoti tina ina oli mozi kumayo sanabe chimangacho kanacho uku.
eva jalukisala topyeza omuntu umufera nyamuka tatazura tiyatizipira isatikhuze nkhani nyamuka mwapita. Ndithokoza. Mwamvatu nkhani momwe inachitikira kuti zinakhala moteromo. Ino Amalawi ndamene aliyense payekha tikukhulupirira kuti akhoza kupereka chiganizo pa nkhani imeneyi, koma mwinapo titili ndi nthambi amene adindo amene akuti nkhani ngati zimenezi aziyendese, ndikukhulupirira kuti chilungamo pa nkhani imeneyi chichitika. Ine ndithokozani Chiwaya wa Hanifa TV.